froissée. Puis, à côté, j'ai déposé un ballon crevé. Et j'ai commencé à contempler la mer. Cette mer tant désirée. Mais où sont donc mon vent, ma terre, ma profondeur, mes rivages et mes levées de soleil? Où sont mes matelots, mes pirates et le corps noyés en moi? Où sont mes fleuves et mes ruisseaux? Où sont ma tempête, mon arc-en-ciel et mes poètes? Que sont devenus mes amants, mon phare et mes étoiles? Où est ma lune, le poisson, le rocher avec mes îles? Où est mon envergure? Où sont mes bateaux, mes navires, mes marins? Où sont égarées les vagues de ma destinée? Et où sont restées les mouettes de mon âme? Soumise de mannequin, un rêve sur mesure, en route pour l'hiver, et sans origine. Va-t-elle se reconnaître dans cette absence? La page est déjà dans le froid. La sève du vent, la sève. La sève et les mots envahissent le jour, comme l'usure de l'horloge. De l'abîme, comme incertitude d'un ultime retour. Qu'a fait-il? Moulin à vent, joué pour soldats vaincus et une fillette qui court vers je ne sais quoi, dans une chute de lumière, tranchée par un troupeau. Derrière, le chien s'éloigne en tirant son destin, alors que personne ne l'attend, accepté sous soupir, noyé par l'horizon. Derrière les collines lointaines, de l'enfance au bout de bras, d'un rivage somnolent, paroles d'exil refractées, mâchées, et qui déclinent à présent entre les mots, comme une interminable nausée, soupçon de lumière qui creuse une vague, sans battement. À leurs propriétaires, et l'air de clous lointain, cet air qui rôde toujours, comme une nuée de papillons maladroits, amassés dans ma chambre, ainsi que toi, moi, la patrie, et l'inertie des chevaux de nos aïeux. Insoutenable brasier des instants, le fleuve ne livre plus ses noyés. Sa frustration interminable face au regret, celui de ne pas clouer le portrait de ton ombre et les écrits inachevés de l'exil, me jeter à corps perdu dans ton miroir, me figer aussi, comme l'armoire derrière la porte, comme cette tache de lune sur le muret, près de toi, tout près de toi, à te laisser partir, à te laisser venir sans lendemain, comme une jument lancée à l'oreille de sa perdition, me perdre, justement. Ma nuit est de sable sur une table de verre. J'ai sur le moi l'odeur de l'exil. Ma demeure d'argile est bien là, sans jardin, sans forêt ni palmier. Mon ciel est un fleuve inversé, où le mont navigue, au-dessus d'un pays lointain, où les hommes cherchent la direction du jour. Je courais pendant toutes ces nuits,
jusqu'à museler les sentiments et presser le nuage. Cela apaisa mon esprit. Ma vie vivante, livrée aux vagues sans retour encore. Et ta vie à toi, de quoi rêve-t-elle? عيناك مدينة ها إني في داخلها متشرد أطلب مأوى غريبا قد جئت من بلد بعيد أحمل في عيوني أحزان العالم وفي صدري شيء يتمزق. Que faire de ce corps face à l'absence des autres? Comment mûrir si le dénouement de l'enfance ne vous sacrifie pas? Seul mon père connaissait la réponse, mais il est mort avant mon retour. Reste ma mère, habituée à l'absence, qui s'élève sans cesse, et s'efforce de tenir sur une jambe, comme un flamand dans un mirage. Traverse la feuille où l'encre encore humide de mon voilier me laisse aux aguets, comme une frontière, faire tout silence. Ici je t'aime, mais le monde ne va nulle part, et le cœur est un oiseau blessé, une aile collée au bitume. Ici, dans le pays où je vis, les bétons gagnent sur l'arbre, et l'homme s'entraîne à la clandestinité. Ici, pendant la nuit, image par image, les années s'effacent, se voilent, plongent entre les rides du miroir. C'est ici qu'on va m'enterrer, l'obscurité murmure, le ciel est trop bas, une longue aube se tire sans sommeil, ainsi qu'une palpitation, un désir. Et avant que te donne l'assaut, à bout de souffle, de l'entrée du jour, je te goûte le jour. Aussi haute que la nuit, loin de ton regard, tard, comme un ancien gardien de l'espoir, je ramasse le jour qui me reste et j'emplis mes mains de ton visage. De toi seul, face à mon corps sans racines, comme un moulin de temps, comme un sablier, la vie chute, telle l'inverse. Aucun visage ne revient, aucun nom. Le miroir de sable est une mer assoiffée, et le retrait des bédouins, son bonheur, un peu de brément d'âme, quelques cris de chameau, une tache d'ombre, de sommeil à midi, un peu de tabac, de café moulu, et une femme qui balaye le désert. بعد انتهاء النهار يغن في الليل العاري من الأحلام يتنازع مع ذاته حكمة الوجود بينما أنا الشاهد على المصائب أحدث نفسي عما سيحدث. À la fin des jours se faufile la nuit dénouée de rêves. Elle se mesure à elle-même, sagesse de la vie. Et moi, le témoin des calamités, je m'entretiens de ce qui va venir. Sur la terrasse de ma mémoire, les villes s'entassent et la mer s'absente. Reste l'exil qui accompagne le matin dans le reflet d'un fragment embaumé de miroir. Puis retentit la fermeture des portes de la nuit. Les villes se pelotonnent dans l'obscurité et une mer qui me guette par la fente entre les frontières. Faudra-t-il le frémissement d'un songe pour que mon appel me conduise jusqu'à elle? Un signe suffira alors et je chuterai, telle une étoile égarée, dans le jardin de son attente.
laissé, le croissant de lune se tenait debout derrière les rideaux. La balançoire grinçait dans la solitude des villes, et les croyants ployés allaient dans le couloir, en s'adressant à la pauvreté de la pierre. Les herbes sèches ne fleurissent plus, et la mer que j'aperçois au loin ne me dit rien. Dans la lumière prisonnière d'une fiole verte, au seuil de la chambre, tu viens à moi, avec dans ton âme les rêves des steppes, frémissement de sable, lavé par les vagues, ou même la sérénité du soleil, éléché par un langue, soif d'une rencontre éphémère, dans les hauteurs du matin.